agus inis ar lína tá an cóir tithíochta an gComhairle glas a gcaiigh fáilte ras go dtí nuair a bhean? Go mátha gan. A gcaiigh tá plánaigh banistíocht ó chomhairle chuna in Gall 11 ceantar crust glasa acamú mar halamh don tithíocht agus tá chomhairleán poiblí ina le arsúil inis. Lei mé an talt ionach ó Sunny Bean na Dublin choir le déanaí faoin scéal. An féideart acamhór intin dom a gcaiigh faoi cadaí an tomhlas atá agat faoin éireacht seo agus an fá go bhfuil tú in áras faoi? Well, yeah, tá mé in áras faoin mulla atá ag teach uhu ahrú a dhéanamh ar zónáil ar an Chris Glass mar deirtar. Atá timppla ar na baltí tághine. The Kirkus is Jack and Chris Glass on Corla on Fhine planála profisiúnta agus is aisteacha eáil gohfuil mulla le teachú hunis. Agus tá sé ag tarlú de bhar brú an rialtas. Ach is cosúil sa gur ceart tilbhrú a chur ar an únarí talún na cadúnis planála tá acu hana a chur a bhaim mar hampla I Maile Blanchir tá gá cadúnis agus 1300 tithe I gceist well éad tithíochta I gceist son tú agus tá na únarí ina hí ar na cadúnis sin agus níl tá sé ráidir go fiú nachhfuil siad chun na árasáin seo a thógáil go gear termach. Agus, is ceart doing é seo a thógáil san árbh. Tuile zónáil agus tuile ceadúnis planála nach cuirtar a bhaimíid ní fiú é seo agus an buile atá nach cuirtar a bhaim na cnús planála san áit na ceart. Taobh leis na áisina mar taisteal poiblí agus siopí agus fostíocht agus riile agus go dtíon freasan áil ar PC talún I bhla gachrad agus go dófrin tithíochta an sin go sin plí de bhar socrtha gó seachas socrtha planán. Agus tá tú sort imneach faoi freisin mar mád leachtar leis na multi seo is déanaí go mé talamh glas atá an faoi láthair tócha mar áitin do tithíochta. Is bheith sé tógáil a lán spásna mar sin an meach? Well, tá siad is okay ag ithe isteach ar an Chris Glass ó cúpla taobhanna na Krishna Glass. Glas cúpla taobhanna ach is fiúrá leachtan den mulla atá ag teacht ná an zónáil atá ar Counter Dunsink a tharraingt chuing chun an tithíocht sin a thógáil níos luithe agus ein téim go hamláin sin I bhí na go hamláin céim fá a bhí sé cuirtha amach ar mar plan fad termach nuair an an plan ferbh gábhlíonn hin agus ein téim go láidir gur ceart é dhéanamh colúras agus is féidir. So tá ein téim leis an ahrú sin agus credim gur rin an béime ar ceartúing a dhéanamh don sink agus cruhhaim ar na ceadúnis atá tug amach hana. Agus ar an ó héamh na fórbetí eile tá tú imneach go mbeadh Chris Glass tócha an bhfuil? Yeah, I mean, like tá sé soccer a green, le fada an lá gur bal sé agsúla iad mulachíd agus part mar nóg Cúrsaí Griffin agus Clun Griffin gur nach an Portman agus Bally Griffin mar hapla nach an mulachíd agus Portman agus like sin an socrú ceart am thuirm se gur ceart go méid na Krishna Glass sin le
le fermehort no le parkna as na paibi now mar hapla there while you do agus part mar nogus is park atá mar Christglas agus sin an cuiir ar cearta dhéanamh go matra na Christian glas sin.